balulekile uba mayifikelele ezandleni zakhe kuqala. Wabe sedala umuntu. Hallelujah. Ekumenzeni kwakhe uThixo umuntu walungisa umyezo. Wawulungisa uThixo umyezo wenza zonke izinto ezifanele umuntu wakhe. Hallelujah. Wambeka ke ngokuThixo emyezweni umuntu. Wasogqiba wahlumisa izinto ezilungile lo muntu. Obethi iBhayibhile akuhlumanga nto emyezweni ngoba uThixo bengekayinisa imvula futhi bengekho namuntu wokusebenza umyezo. Hallelujah. Ukhona izinto azenze uThixo zaba khona zinsikelelo ngenxa yokuba bezenzela umuntu. Izinto ezigange zibe khona ngaphambi kokuThixo adala umuntu. Kodwa lento yafuna uAdam ukuthi uThixo makamkholelwe. Ukuthi yonke into uThixo amyalela yona ayigcine. Yafuna umuntu ukuthi umuntu amkholwe uThixo. Ngoba uThixo waba nokholo emntwini. uThixo akafuni into angaqalanga ayinikezele. Awanye uThixo akafuni umuntu enze into angaqalanga uThixo ayenze. uThixo uqale cela Sunday school aphuma edlala. Sunday school abale edlala. Into yoba njengoba mina ndinguThixo ndinje. uThixo unokholo kuKristu. Unyana wakhe. Unokholo kuMoya Ingcwele, umoya wakhe. Ngamanye amazwi uThixo waba nokholo ebuthixweni bakhe. Ngoba wamkholela unyana wakhe ubuzoyenza yonke into abavumelene ngayo. Wamkholelwa umoya wakhe uThixo, umoya Ingcwele ba uzoyenza yonke into abavumelene ngayo. Wasogqiba wathi uThixo masenze ke ngokomnye uThixo. Thina siyiTrinity. SinguThixo wasezulwini okanye singoThixo basezulwini kodwa uThixo onguThixo omnye but beyiTrinity. Banye kodwa besikuzithathu. Yi-3 in 1. Hallelujah. Amen. Wasogqibenga uThixo wathi masenze omnye uThixo. Kodwa lona uThixo uzoba nomuntu. Ngoba bona bangoThixo abangenasiko esinokubonakala. Lona uThixo ngokwesomenza sizomenza abe nomfanekelo, nomfaneleko wembonakalo. Afane nathi abe njengathi, abe nemfuza kaThixo. Kodwa esisiqu esibonakalayo abe nguThixo osebenza esisiqu esibonakalayo. uThixo osebenza umyezo ezulwini wagqiba ngawo wabuye wazosebenza emhlabeni wazodala. Ngoku lona umyezo awudala emhlabeni uzonakekelwa nguThixo waphi onikezwe igunya lokusebenza emhlabeni. Ngamanye amazwi kwaba khona icontract esayinwayo uba makube khona uThixo ozoyosebenza ithuba elingaka emhlabeni yena phinda buyele ekhaya. Yilento wadala ukuba uThixo makasenze isiqu esibonakala sishiyeke siphinde sibuyiselwe isiqu esingabonakaliyo sibuyele ezulwini. Umzimba kaAdam wawenza into yokuThixo mawuphelele emhlabeni isiqu esibonakalayo. Kodwa uAdam yena abuyele kuThixo. Waba nokholo uThixo uba uAdam uzoyenza into uThixo athe makayenze.
waba nokholo uThixo uba uAdam uzogcina umyalelo kaThixo wanikeza ke ngoku uAdam uxanduva elokuthi nayo uAdam akamkholele uThixo kwizinto amyalele zona nakwizinto uThixo amdalele zona. Hallelujah. Uba kutheni ngexesha elinje uThixo wafuna makusindiswe mina okanye uThixo wandisindisa ngexesha elinje? Umama zange asindiswe futhi ndiyafana ngapha ukuthi notamkhulu wayengasindiswanga futhi nabamzalayo babengasindiswanga, kodwa kutheni ngexesha elinje uThixo wasindisa mina? Elixesha ndisindiswa ngalo ngoba uAdam yena wabekwa emyezweni ngexesha kwangabikho challenges. Wayemnye umntu nguAdam. Ngamanye amazwi ayimbalwa amathuba oba ngathi uAdam uyendiwe ngoba uAdam wayeyedwa. Ayimbalwa amathuba oba ngathi uAdam uxabene nomntu ngoba uAdam wayeyedwa. Wena kawujongile kwasisizukulwana kuninzi ungavisisani ngoba abantu baninzi yenza into challenges beninzi ngaphezu koba sibalezi ngezinto. Xa abantu bebabini kuqalisa kube khona ungavisisani, akekho umuntu angavisisana yedwa. Hallelujah. Eselinje kutheni uThixo ekusindisa ngexesha elinje? Kungoba uThixo waba nokholo ngawe. Kungoba uThixo wakujonga wakukholelwa uba wena uzogcina umyalelo wakhe, ulenze uliphile ilizwi lakhe, ulifezekise icebo lakho uThixo akuyalele lona. Noma inyoka yafika emyezweni yamyela uAdam noEva, kodwa uThixo akayekanga uba nokholo ngakuAdam noEva. And uThixo akabususanga ubuthixo bakhe kuAdam. Into yenzileyo uThixo usuke wamngcwalisa wamsusa eEdeni wayambeka kwindawo uAdam amnikeza ichance ukuthi makaphinde asebenze. Kuthiwa makasebenze ngaphakathi, wayendwa wamngcwalisa uThixo wamkhupha wathi makayosebenza umhlaba ngaphandle kwase-Edeni. Ngamanye amazwi uThixo wamnikeza ithuba elokuthi ngoba makaphinde asiqokolele yena uThixo uyithobile inceba yakhe phezu kwakhe wamngcwalisa engacelanga xolo. Wazogqiba wamnikeza ithuba, wamnikeza indawo emakasebenze kuyo, amjonge uThixo ukuthi kule game wenza kanjani uAdam. Ngoba uThixo akalususanga ukholo lwakhe kubani? kuAdam. Kodwa wasuka waxhela imvu wamhlamba, wasogqiba wamnikeza indawo eEdeni wabeka isithunywa, wamnikeza ichance uAdam ukuthi makaphinde aphile. Kodwa bethe kuye uba uthe wadla kulo muntu uzakufa, kodwa inceba kaThixo yangenelela akafa uAdam. Ngoba uThixo waba nokholo, waphinda wazohlwaya wathi andikwazi ukuyibulala indalo yami, andikwazi kumbulala ofana nami ondimi, kodwa mandisiqolele mna bese ndimxolele uAdam.
Haleluya. Uthi uzawulenza ulifezekise icebo lakhe. Uthixo akaphelelanga ukubeka uAdamu. Ethi iBhayibhile akabekanga mithi yodwa. Okanye nokuyihlo uAdamu. Wasogqiba uThixo wabeka igolide kule ndawo uAdamu akuyo. Haleluya. Amen. Wenza imilambo yohlukahlukana. Kodwa le milambo ihambisa amatye exabiso aphuma kule ndawo uAdamu akuyo, aphuma emyezweni. Ngamanye amazwi ube ngabe uyamkholela uThixo, uligcina icebo lakhe, ukwenze akufunayo uThixo. Kukhona izinto uThixo azifihlileyo kule ndawo akubeke kuyo. Imithi yayingaphandle, iziqhamo ezibona uAdamu, kodwa igolide wayengayazi uba kulo mhlaba kuwo kukhona igolide ngaphansi. Nawe njengoba usindisiwe unazo izinto ongaziqondi kakuhle ngensindiso uThixo akunikeze yona. Kukhona izinto uThixo angazitshiliyo ngabomu ngoba kakunyobi ukuze usindiswe. Ukusindiswa ngoba